Iza kufikelela esiphelweni kule nyanga inkqubo yomkhosi weli yokucocwa komlambo iVaal. Abalelwa kuma-200 amajoni ebetyalelwe ukulungisa kwamaziko ogutyulo lwelindle kule ngingqi ukususela ngo-2018. Inkampani yaseKurhuleni iArwat yiyo ngoku eza kuqhubeka isenza lo msebenzi. Abahlali basakhala ngelindle eliphuphumela kwizindlu zabo. Lo sele ingumbono oqhelekileyo kule ngingqi yaseVaal. Abahlali bathi imbi imeko abaphila phantsi kwayo yayibeka impilo yabo esichengeni. Ilindle eliphuphumayo liphelela ngasezindlwini zabo yaye ivumba linyamezeleki. I'm having two drains and sewer was popping from both those drains. They were in the yard on both my sides of the house. So the plumber suggested that we put these pipes like you see them. Oosomashishini kuquka nabalobi nabo bathi bachaneka yile meko. A lot of people don't want to come this side, so that means less customers for us. Nangona le meko ingekatshintshi, kodwa umkhosi weli uzawunikezela ngawo lo msebenzi. Now that we are aware of it, we will make sure we take the necessary steps, preemptive steps, to stop it happening again. The army has had a significant impact on this. This year we're steaming ahead with unblocking the bulk systems and the tertiary lines, as well as cleaning the plants and the pump stations, so that we can expose them and see the extent of the damage on the system. Yimali ebalelwa phantse kwe-1 billion rand ebekelwe bucala kolu lungiso nekulindeleke ukuba lugqitywe inkampani iArwat kwisigaba seminyaka emithathu.